Кӱредігде, спортта паза музыка киреенде пӧзік чидіглерге читіп, Хакасиябысты тиксі саблапчатхан ӱгренҷілернең паза чииттернең кӧзідіглерібіс пастыра таныстырчабыс. Тестегі матырыбыс — чиит чайаачы оолғыҷах Андрей Томачаков. Ол Ағбанда чуртапча. Музыка школаның читінҷі классының соонаң тоосхам. Тоосхам, чӧрчем ансамбльға. Тоосхам, всё равно чӧрчем. Кем ниме кірче анда ӱннирге, сарнирға. Ӱннирге анда прям ниме ӱгренерге. Хомыстаң анда, ыыхтаң, может, ой, тӧрдім. Музыкальный школада пістің репетициялар полчалар, анда ӱгренчебіс, на сарнар. Неделяда пістің репетиция субботада полча. Пірееде каникулада полча, что анда концертха пірее тимненерге. Піди дее кӱннерде Мария Сергеевна, ну, чё, что, келерзің, ну, может, келерзің, полыс пирерзің, анда ӱннерзің, сарнарзың. Чоохтирға кирек, Андрей Томачаков «Чылтыс» ӧменің иң ӧткін араласчыларының пірсі полча. Хакас Республиканың культураҷа саблығ тоғынҷызы, чайаачы ӱгретчі Мария Сергеевна Сартыкованың ӱгренҷілері марығларда удаа араласчалар, чиңістерні холға кирчелер. Чӧргебіс Кемеровская область, Мыскизі аралдыра. Вот анда пастағы паза ікінҷі орын алғабыс. Ансамбльде фольклорный, сарнабыс и инструментальныйда. Инструментальный пастағы орын. Кем ниме кірче анда ойнирға, сарнирға, орыннар аларға. Прежде всего, чӧрерге анда, ну, кӧзідерге тадарларны. Кӱстенҷік оолғыҷах чайаачы оңдайын тилідіп, узун таптап одырча. Ағбан городта республика, регионнар аразындағы, тиксі Россия синінде иртірілчеткен чайаачы марығларда тӧріміл аралазып, чиңістерге читче. Андрей кӧп дипломнарнаң, грамоталарнаң таныхтатхан. Аның чайаачы чидіглерінің чыындызы чылдаң чылға хозылып ла одырчатханы ӧріндірче. Андрей читкен чидіглерінде тохтабин, алнынзар ла парарға кӱстенче. Мария Сергеевна ол уғаа кӱстіг чайаачы ӱгретчі. Сынап, ол ӱгретчі полбаан полза, сірернің андағ чидіглер поларҷых па? Чидіглерге чидерҷіксер бе? Мин сағынчам, піс андағ чидіглерге читпеҷікпіс. Мин анда инструменттердең, ну, ойнирға ӱгрен алғам, сарнирға ӱгрен алғам. Андрей аймах кӧг тиріглерінең чахсы ойнапча. Чыл сай республика синінде чоныбыстың кӧг тиріглерінең ойнапчатхан кічіг чайаачыларнаң ӧмелер паза солисттер аразында иртірілчеткен марығларда аралазып, позының узын кӧзідіп, чайаачы чидіглерге читче. Ол ідӧк чатханнаң ойнап, узын кӧзідіп, аймах марығларда аралазып, чалтырама чиңістерге, чидіглерге читкен. чатханны ойнирға ӱгретчізі Роберт Серафимович Чебодаев ӱгреткен. Хомыс кем ойнапча, олар и класс чатханға чӧрчелер. А ол пістің чатхан ниме, общий инструментха адалча. Андрей кӧп ойнап пари, пір ле чыл нимес. Пу наада піске оңдай полған Томачаковтарның ынағ улуғ сӧбірезінең чағын танызып, чоох алызып аларға. Сӧбіре пазы Владимир Викторович пӱдірігҷі полча, іҷезі Олеся Вячеславовна садығ киреенде тоғынча, хыс туңмазы Алиса алтынҷы класста ӱгренче, паза прайзының иркізіндегі кічіг туңмаҷағы Владимир. Олар пісті уғаа чылығ удурлааннар. Іҷе-пабазы тун оолғыҷахтарының чайаачызын кічігдең азарға хабасханнар. Азарға ӱгренген 5 частаң сығара уже хығыр сыххан. Анаң піс аны садикке чӧрбеен тіп, нимезер, музыкальный школаға пирібіскебіс. Ханҷа, 6 частағда. Мария Сергеевнаға пиргебіс, Сартыкова. Сарыннарны позы уже ӱгренген. Сентябрь, октябрь, ноябрь айда уже сразу конкурсха ниме тӱскеннер. Андрей 6 частаң улуғ сценаға сығып пастаан. Ӧрініс ӧменің иң кічіг араласчызы 2008 чылда регионнар аразында ирткен «Холапарғаҷах» фестиваль-марығда 7 частаң 13 часха теере олғаннарның фольклор ӧмелері аразында ікінҷі орынны холға киргеннер. Адың кем? Андрюша. А син нинҷе класста ӱгренчезің? Мин ӱгренминчем. Ӱгренминчезің? Музыкальныйда тоғынчам. Хайди? Музыкальныйда ӱгренчем. А хайдағ инструментнең ойнапчазың? Хомыстың. Итюрдың. Кічігде ол пастағызын піди чӧрҷең, анаң ханҷа полды, 2 чыл чӧп салғаннаң, ӱзінҷі чылында хырыстырчам тіп, отказ алыбысхан чӧрерге. Тың домашний задание итпинчеткеннің ӱчӱн хырыстыр тігі школаның, анаң піди ниме ит, маңнанмин сыххан, прай чӧрбеспіс андар алдыра. Анаң Мария Сергеевна пісті кӱстең нандыра хығырған. Намтынан мылды полбас па прай тіпче. Хайдағ даа чайаачы чиңістер ой пирілбинчелер, аннаңар кӧп тус, кӧп кӱс хорадарға килісче. Прай репетировать полчатхан сарыннарын, вот оларды прай ойнап пирче, сарнап пирче. Хомыс ла алған полғабыс, домбыраны, чатхан нимені музыкальный школаның пиргеннер. Сӧбіреде пала хайдағ хайығ салалар, андағох салтарлар полар. Анзын пабазы Владимир Викторович чахсы сизініп, оолғына тузында тузалығ чӧптер пиріп, орта чолға кӧстеп одырча. Пастағызын ӱгреткем, ол ам уже всё, ол позы. Ол ам, наверное, мині ӱгредер, хайди ойма. Ойнирға или сарнирға. Кӧмес уйачых арах, ол позы алынча аны ойнапча. Но мин аны всё равно ниме итчем, ӱгретчем. Владимир Викторовичтің тӧреен-ӧскен чирі Ӱс Чул аал. Ол позы даа чайаачы кӧңніліг кізі. Гитаранаң ойнапчам, хомыстаң кӧмес, чатханны пілчем. Мында Абаканда школа соонаң музыкальный колледжте кӧмес ӱгренгем. Ну, аны киліспеен тоозарға. Оркестр чӧргезім аалда. Ну, кіміс, харындазым анда, Альфред Леонидович ниме. Анда айғасхабыс. Абам музыкальный школада преподаватель полған. Анаң аҷам, улуғ аҷам Сергей Томачаков. Ну, и мин ӱзелең айғасхабыс. Ну, іҷем минің мағат сарнаҷаң. Хорға мының алнында чӧрҷеңнер совхоз времязында. Піди пірееде киліс пирче гитара тударға. Пірееде алып килді. О, тайым килді кӧбізі. Тайым килді. Тайымнаң даа килін. Іҷемнің сарыннарын сағынып, сарнап чӧрчебіс. Іҷемнің абазы Карагус война полған. Мағат хайлаҷаң. Мин сағынчам, может, абаңның, наверное, саринның, может, абаң хайлаҷаң, тахпахтаҷаң мағат, может, аннаңар, может, палалар тіпчелер. Хайди айланча ол, нинҷе-де поколение пазынаң. Мин сағынчам, паланың хайзығар аны ис пілче. Ну, концерттерге удаа чӧрчебіс, мында марығлар полза че. Удар хыс полча. Хыс туңмазы Алиса чайаачы хызыҷах, сарнирға тың хынча, аҷазынаң кӧп ниме ӱгренче. Аймах марығларда аралазып, узын кӧзітче. Тӧрт класста мин позым сарнирға парғам. Татьяна Николаевна мині сарнирға ӱгретче. Хакас тілінең прай сарнапчам. Мин араласхам «Чуртта тӧреен тілім» марығларда. Ӱзінҷі орын алғам, ікінҷі орын алғам, пазы пастағы. Чиңістерге читсем, мині аҷам, пабам, іҷем махтапчалар. Андрей пір орында турбин, хаҷан даа тілегде полча. Ағаа ниме-де идерге кирек ле. Пос тузын ідӧк прай саринаң тузалығ иртірерге харасча. Кӧбізін музыканаң айғасча. Ол позы гитаранаң ойнирға ӱгреніп алған. Гитаранаң, если, ибде анда ойнапчам, ну, пос алынҷа. Ибде полған гитара. Сағынчам, ну, ойнап кӧрерге. Мағаа ол хынығ полған, хайди ол гитаранаң кізілер ойнапчалар. Ол мағаа кӧңніме кірген. Мин позым ибде ойнапчам, анда, может, пірееде кӧр-кӧріг интернетте пахлапчам, пабамнаң сурапчам. А піди пірдеезі чӧргем, ну, чтоб анда уроктарға гитаранаң пірдеезі чӧр. Ну, позым, пос алынҷа ойнаам. Ну, ӱгренгем ойнирға. Андрей ӱр ниместең сығара сарыннар пасча. Ол республика синінде ирткен «Хысхы саңнары» кӧглер паза сарыннар пасчатхан авторларның Арғы мӧрейнің иң чиит араласчызы полған. Харындазым теен нимені, Андрейді тіпче ниме. Может, апар килезің тіпче. Ниме де тіпче, 16 числода тіпче, «Хысхы саңнары» полча. А сыны пу сағын чирде хайдағ-да сарыннар сарнапча ол. Анаң сыныға тіпчем, пар килерзің ме? Анаң тіпче, 16 частаң ла сығара тіпче. Анаң піс субботада палнада парғабыс. Но килгебіс, Игорь Фёдорович чох полған. Анаң мин киректердең полған меге парарға. Паланы арсығам палаға. Пала тіпче: «Папа, меге гитара кирек», — тіпче. Мині истекчелер тіпче. Хайди сарнирча. Анаң гитара апар пиргебіс. Тіпче, ирт палдым, тіпче. 3 часта концерт полар. Конкурстаң ары піл полғам, анаң тимненгем. Иирде прай ниме сілчем, мудырчам, прай ниме ойнапчам. Мелодиялар, анда аккордтар, анаң сӧстер, прай анда пасар кірчелер, анаң ікі пасхам, удурғам, дес, мелодиялар анда ойнам. Сағынғам, пірсін чуртастаң ара, пірсін мындағ Пірее. Хыныстаңар. Хыныстаңар, я. Син кӱлӱнзең, часхы кӱн айланча. Кӧксімді сарын сағаа сарнапча. Марығда позының узын «Матлама кӧзідіп, амғы тус» номинацияда ӱзінҷі орынны холға кирген. Чӱрексінген полған. Я, я. А піди чалғызаан на полғазың, я, иҷе-пабаң, амаң чох полған, а пірее таныс кізі синнең хада полған ма? Ну, таныс кізілер, мин анда ансамбльдің Кирилл Поликаров и Кристина Такаякова килгеннер, мині сур полғаннар, аны мин кӧзіт пиргеннер, махтаннар мині. Меге ӧрініс полған, что олар мині килгеннер. Мин хорғыстығ полғам. Сағынғам, пірдее ниме полбассым. Анаң выступать полыбысхам. Анаң награждение сахтаам. Сағынғам, пірдее ниме полбассым. Анаң анда сначала дипломанттар выдают, анаң уже орыннар пасчалар. Улуғ хызыларның аразында ӱзінҷі орын алғам. Ӧріністіг полған оға. Андрей ӱгредігде ідӧк пӧзік чидіглерге читче. Ол Ағбандағы 22-ҷі школада тоғызынҷы класста ӱгренче. Тӧрт-писке ле ӱгренчеткеннер санына кірче. Хакас тілін ӧтіре пілчеткен кізі пу предметче Ағбан город синінде олимпиадаларда, аймах марығларда тӧреміл араласча, чиңісчілер санында адалча, сыйыхтығ орыннарға турысча. Хакас тілінің, хакас литературазының олимпиадаларында чыл сай араласча. Пӱӱл пазох араласты. Пастағы, ікінҷі орын, прай чирде кӱстенче аралазарға. Конкурстаң киліп, ирзін конкурстаң килген ол ӱр ниместе. Иртенінде олимпиада полча. Олғаннар пӱӱл экзаменнерге нандырығлығ тимненчелер и кӱстенчелер. Пӱӱл ол ідӧк республика синінде ирткен олимпиадада аралазып, позын айдас кӧзіткен. Наа кирілген номинацияда ікінҷі орынға турысхан. Мағаа сидік полған. Хай пірее заданиелер полған сидік, прай ит сыххам. Андрей класста паза школада иртірілчеткен прай мероприятиелерде ӧткін араласча, позының чайаачы узын кӧзітче. Полғаҷах уғаа чалахай палаҷах, ачых-чарых палаҷах. Анымаң тіл алызарға уғаа ниик. Уғаа нандырығлығ пала. Пірее школа аразында алай республикаға даа конкурстарға піс чӧрчебіс. «Ине тілі» конкурсха чӧргебіс піс Катановазар. Андрюша ол конкурстарда прай чирде араласча. Хаҷан даа ол тібинче, мин итпеспін, мин хынминчам, анызынаң ниик анымаң тоғынарға. Чайаачы кізі ол сам одыр полбинча. Пірее ниме мындағ школада иртірілзе, пірее ниме піди палаларнаң чоохтасса, ол хаҷан даа тоғыр полбас. Ағаа изенерге чарир. Ол итсе, чахсы ит салча. «Ине тіліне» конкурсха чӧргенде, чатхан чох пол парған. И чатханны піс аның городта тілеп, музыка школада ол позы анда чоохтазып алған, позы андар анаң хада чӧріп парғабыс, ол чатханны таап алғабыс. Аннаңар ол пірее ниме итчетсе, ол аны чахсы идерге кӱстенче. Катановта чӧргенде чатханнаң ойнаан, хайлаан, аймах пасха саринаң ол пала чарыпча. Читінҷі класстаң ала піс тоғынчабыс хада, читінҷі класстаң олардаң класс устағҷызы полысхам. И чоохтирға кирек, ниик тоғынарға палаҷахтарнаң. Пу класснаң ниик тоғынарға, чайаачы палалар, кӱстенҷік палалар. Пістің мында Мамышев Денис, ол кандидат мастера спорта пол парған ӱр ниместе. Вера Тадазакова пістің Хакасияның сборныйына кірче. А вот Андрюша пістің музыка саринаң Россияға сабланча, аймах пасха марығларда араласып. Піди кӧрзе, полған на пала пістің мындағ чайаачы палаҷах. Пу музыка сарин Андрюшканың, чайаачы сарин, вот конкурстарда кӧрерге килісче. Кӧктірчем палаларды, оларның класста 18 пала, но олар ынағлар удур тӧдір. И олар удур тӧдір, и чӧрчелер, вот, кемнің де марығлары полза, кемнің де анда конкурстар полза, олар удур тӧдір чӧрчелер, иди хабазарға. Анаң уғаа мындағ маң чох чуртас, че уғаа хынығ чуртас. Мин аның ӱчӱн ӧрінчем. Ол кізінің чуртазын чазапча. Аймах пасха нименең айғасчатса. Музыка ол аның кӧңні, ол аның пӱӱнгі кӱні. Аннаңар мин сағынчам, аның чолы узах полар. Иҷезі-абазы Андрюшаның уғаа чахсы кізілер. Олар, пістің чыылығлар чыылысса, иҷе-пабалар чыылыссалар, піс хакас тілінең не чоохтасчабыс оларның. Уғаа чӱрекке истіг андағ тӧбеелер кӧрзе. Андрей уғаа ачых-чарых кӧңніліг азых оолғыҷах. Класста позын пасхаларынаң пірдее кӧдіре ал чӧрбинче, арғыстарына ол хаҷан даа сын нанҷы полча. Піс Андрейнең пастағы класста ӱгретчебіс. Ол мағаа нанҷы. Мин аның чидіглеріне ӧрінчем. Мин аның хада чағын нанҷыға. Мин пілчем, ол музыкальный школа тоозыбысхан. Школада прай конкурстарда айғасча. Чахсы чидіглерге читче. Мин сағынчам, Андрей чайаачы чолҷа парар. Аның чолы азых ползын. Мин Андрейнең ӱзінҷі класстаң ала ӱгренчем. Ол ӱгренче мағат. Ну, ол пірезіне полысча. Ол инструменттер ойнапча. Концертте пірее чӧрчем кӧрерге. Кӧңніме кірче, хайди ол ойнапча инструменттерді, ол анда хорыхпинча. Андрейнің кӧп нанҷылары спорттаң айғазып, пӧзік чидіглерге читчелер. Оларның санында саблығ кӱресчілер Вера Тадазакова паза Денис Мамышев. Олар удаа марығларға чӧрчелер, аннаңар ӱгредігнең соона халзалар, ол нанҷыларына хайди даа хабас пирче. Ол ачых-чарых кізі, кізіге полысча. Хомыста ойнапча, сарнапча. Кӧңніме кірген, хайди ол ойнапча гитаранаң. Мин аның чидіглеріне ӧрінчем. Андрей пірдее пос одырбас, тоғысха кӱс оолғыҷах уроктар соонаң ибзер маңзырапча. Ол иб аразындағы тоғыстарны идерге, тасхар хайынарға хынча. Школа соонаң сағынчам ибзер килерге, полызарға. Пос тоғыс полза, мин тасхар анда пірее ниме, ну, идібізем. Печ ӱдінчем анда, таңахтар азырапчам анда. Хыр, ну, хыр чағында хыр аралам. Піди ибде іҷем полысчам. Ну, убираться полысчам. Алай тоғыста ползыннар, ана, чиҷең ниме итчем. Посуда ниме чуупчам, мағаа, ниме, туңмаҷағым полысча мағаа тоже. Паланы кӧрче, алай мин паланы кӧрчем, ол анда убираться полча. Алай мин, наоборот, убираться полчам. Ағазы чӧрче, пірееде пар килчем анда. Туғаннар анда, арғыстарым анда. Туғаннарзар парза, налзар парзам, хызын парзам анда, например, удың чарып пирчем. Чайғызын анда ниме. Чайғызын анда. Может, иирде огород суғлабызарға анда. Алай кӱнӧрте. От сабарға, я. От сабарға, я. Мин прай ниме итчем. Музыкант, музыкант, мин прай ниме итчем. И паразында, алай анда ещё пірее чирде. Труба ӱдірерге полысхам. Полысчам анда. Сейчас хызын сағынчабыс ниме, мансардный, ну, крыша алтында комнаталар идібізерге. Паза балкон идібізерге. И лестница анда, и отделкалар анда идібізерге. Полысчам пабамға. Ағаа сидік полча. Мин ағаа полыс пирчем. Пабам ӱгретче мині. Мин сілчем вообще. Мин кемес піди, піди идібізерге. Аның позының хынып айғасчатхан кирее парох. Электрониканаң айғасчам анда. Электрониканаң мин анда ниме, свет итхем. Баняда свет. Анаң сенік сарылдыра свет, позым итхем. Ну, мин ниме, сначала ниме полғам. Батарейкалар, телефоннар, анда наушниктер. Анаң анда машинка тӱс парған. Машинка полған, ол одыл парған. Анаң аны разобрал, анда сында моторчиктер полчалар. Вот оларның, может, анда пірее ниме вентилятор, анда пірее ниме итчем. Хада ӱгренчеткен арғыстарыңнаң піди тоғазарға, ойнирға тус полча ба синің? Ну, в основном піс анда, ну, школада ла полчабыс. Пірееде піс учительницанаң пар килчебіс анда. Кино сарылдыра алай, боулинг, ролби сарылдыра. Ну, піди школада ла піди. Класста, переменада. Хада полчабыс. Алай піди пірезін хада пар килчебіс анда кино сарылдыра. И парк сарылдыра. Тамачаковтар сӧбіреде прайзы хакас тілінең не чоохтасчалар. Іҷе-пабаның пірге тудынғаны хакас тілін хайраллирға полысча. Олеся Вячеславовнаны паза Владимир Викторовичті махтирға ла халча. Піди палаларының чайаачы оңдайларын кічігдең азарға хабасчатханнарына паза чоныбыстың кибірлерін, культуразын аарлап, пасха чон аразында постарын турыстыра тудынарларына ӱгретчеткеннеріне. После девятого чым парзаң, нимезер алдыра, музыкалказар алдыра. Может, чым музыкальный школада постох полазың тем. Правильно ӱгреніп алазың, чох, тіпче. Мин 11 класс тоозам, тіпче. Мин сағынчам, что парзын дальше. Олғанның ол ниме, позының, наверное. Ол не, позы оларны, ол чолды азуға, наверное, кічігдең сығара чӧріскен. А піди, ну, ол позы кӧрер, наверное, хайди ағаа. Чол азылар, азылбас. Но если чол азыл парза, мин ӱгренерім, наверное. Но андар кір пиргенде, может, читіре парзын даа, может. Может, улуғ чидігі сығып алар. Андрей позының чуртазын сцена чох кӧрбинче, сцена аны тартча, ол кӧрігҷілер алнына пір дее туртухпин сыхча. Музыка аның чуртазынаң пик палғалыс парған. «Ровесник» группада сарнапчам. Анда уже ниме, пасха сарыннар. Тадар нимес анда, уже хазах сарыннар анда. Анда английский, ну, пасха хан тіллер сарыннар. Мині арғызым Кирилл Поликарпов хығырған андар алар. Мин парғам, ну, че, гитараның низін лучше. Лучше пістің вокалисттер чоғыл, лучше. Вокалды полызың, лучше. Ну, ладно, вокалды сарним. Тус полза, пазарға. Да. Пірее пасха сарын. Мағаа тадар тілінің сарыннары кӧңніме кірчелер. Андрей ам даа пілбинче, чайаачы чолҷа парарын, парбазын. Че хайдағ даа чолҷа парза, Андрейнің пос тіліне, пос чонына, пос культуразына хаҷан даа поғдархас полар.